Haleluya. Cela ke make sifundza usifundzele leli verse libe linye, sihlabelelo saDavide lesiyathandaza, emabuku 37 verse 4. Yenta Simakadze abe yinjabulo yakho. Yena-ke utakupha lokufiswa yinhlitiyo yakho. Mente njani Simakadze? Mente njani Simakadze? Utabe sewenta njani? Utawenta njani? Kukhona into nesingisi. Umenta Simakadze abe injabulo yakho. Utabe sena ukunika lokufiswa yini? Yeah, desires of your heart. Lento loyifunako, loyibona ngathi iyahliphika, ayihliphiki ba. Nami ngisafuna ukuthi ke mazulu athanda ukufaka leti popcorn. Uyeva bomazi? Ente njani? Angithini kuhlala nami, ngihlala nami ubone nje nami. Ngaba sokwazi sokujwaba ungazi. Noma ngabe uthembile la, ubona ngathi uyahliphika. Ngabe seNkulunkulu uyafika, uyakwenyula. Afika kubeka endzaweni ukuthi athi khona kusebenza kamnandi kangaka. But wanyana amazulu asakubukile. Kulendzaba lawo wangitshela tona. Angizwa. Praise God. Sifundzele lesingisi verse 4. 37 verse 4. Lesingisi. Take delight in the Lord, and He will give you the desire of your heart. Praise God. Hallelujah. Hey. Ngisaba umuntu wase Nigeria. Uliswati. Ngiyithanda le ndoda, ngiyaqala ukuyibona. Praise God. Ngicela usithandazele ngayifundise egameni lakho. God bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Siyabonga Baba wethu eligcwele egameni likaJesu. Thank you, Lord. Livi lakho Nkosi lisehla Nkosi njengemvula ehlela emhlabathini umathisa umhlaba. Baba wethu lengcwele, sithandazela inhliziyo tethu ngamunye ngamunye Nkosi egameni likaJesu ukuthi ibe nomhlabathi lovunzile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mani Nkosi ngemgcotshwa wakho wasevumile kuba ngumbhobho wasezulwini Nkosi, akhulume inhliziyo yakho, angakhulumi lakakubone ngemehlo nalakuvile, kodwa akhulume lokusenhlitiyweni yakho Nkulunkulu egameni likaJesu Kristu, amen. Amen. Very great. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sikhuluma lapha indzaba lemnandzi yaDavide kafishane. Man Davide. Davide indvodzana yaJese. Davide, iBhayibheli lisitshela kahle ukuthi aneminyaka lemincane waxoshwa ekhaya kubo, wayohlala esigangeni wayolusa. Akayanga kuyolusa because Wayekhishwe ekhaya ngesihle. Kwakungukuthi unina bekanetinkinga bekanato neyise baxabana ngenxa yokuthi uyise bekathi akasuye umntwanami. So ke la sifunza khona, sifunza kulihubo la Davide. Davide uyambonga uNkulunkulu etintweni letiningi lamentele tona ngekutijabulisa ngaye uNkulunkulu. Na Davide iBhayibheli lisitshela ukuthi kugcotshwa kwakhe wagcotshwa angekho ekhaya abesekweluseni. IBhayibheli lisitshela ukuthi ke kwakhona umprofeti waNkulunkulu kuthiwa uSamuel. IBhayibheli lithi ngesikhathi kaIsrayeli kubusa inkosi Sawula, inkosi leyangakhethwanga uNkulunkulu yakhethwa bantu emva kokuba abantu bathi nathi njengoba sathi ukuthi uNkulunkulu wethu sikhiphile eveni lekuthunjwa eGibhithe, but kunento lesiyibona ngazuthi yinhle nanoma usiyalile ngayo kuthi la ngithumela khona kunemaJebusi, kunemaKhenani, kunemahiti, kunazo tonke tive, athi ngikhonde mina, khonani mina, ngibe uNkulunkulu wenu, ngibe inkosi yenu, ngoba kude lokuphathekako lokumaterial engakuthatha kini, lethi kunye kuphela lengifuna kini, ngifuna inhliziyo yenu. Jesus. Izwi leBhayibheli ngaleso sizathu base bathi cha ke Samuel, sibuya khashane, sitho siholwa ama-judges, nyalo sesiholwa nguwe priest omkhulu waNkulunkulu, asisafuni kukhona lo Nkulunkulu wakho, ngoba yena kude lasinika kona nalasenta ukuthi sikwente kuhlakula nekuhlehla nekuyephakathi sitele amacala, silwe sibe nama-factions lamaningi, sifuna kuholwa inkosi, siyakucela sale usibekele inkosi, asisamfundi uNkulunkulu wakho. Oh Jesus. Khuluma ngaDavide. Ithi iBhayibheli wakhala. Wakhala Samuel. Because Samuel was the type of the Holy Spirit. Samuel was the type of Jesus. Live la kuNkulunkulu lithi nanoma uNkulunkulu wafike waphila physically, waphila bakubo ngekumathonzi imbhalo bazange bamamukele. Athi-ke uNkulunkulu nakakhuluma naSamuweli, musa kukhala kangaka, ababali wena lababo bale mina, kodwa kunento leseyikhona lesengiyentile nginguNkulunkulu, ngoba mina ngisebenzisi kubuka ngeliso lenyama, kukhona lesengithi khethele yena mina, ungumuntu wenhliziyo yami, akakafunzi akasuye noma ekhale njani, but nje umuntu wenhliziyo yami, and his name is David. Ithi iBhayibheli wasele uNkulunkulu uyakhuluma naSamuel, wase Samuel wathi uPaul emsebenzisako letindlela emsebenzisako nangoba umuntu mina ngithakathatha iphondo lwakhe loyo mina ngithumako alugcwalise lungabi yakho, awuthathe iphondo lwakho ayikalomunye yeSamuel luthathu lethe amafutha athi angagcwala amafutha, but before uye lena tingwelise, consecrate yourself. Oh yes. Hallelujah. Thank you Jesus. Consecrate yourself, tingwelise, singwelisa bese uyasuka uyahamba. Lithi iBhayibheli wase uyasuka Samuel, angakayi lena waqala wangena fasting, wathi hlambulula njengempristi, wathi consecrate, ngoba bekajwayele ukuthi ngaso sonke isikhathi abengena ethempelini kuhlatshwe tilwane, kuhlatshwe timvu, kuhlatshwe timbuti, bantu bavume tono kuSamuel, because he was a type of Christ, he was a type of the Holy Spirit. Lithi leBhayibheli kwabita ukuthi yena angasaconsecrate tetono talabanye, but atilungise because he's going to anoint somebody losokhethwe nemazulu. Before a-anointe lokhethwe nemazulu, he must consecrate himself, he must be worthy to take letindzaba tasekhaya ezulwini, nakafika titsela ekhaba Davide tivakale zemukelele. Why? Because uqale wathi consecrate, wathi nakaqeda kuthi consecrate wase uyathatha lukhombo lwakhe, wathatha emafutha na-fresh, lukhombo lwakhe walubuka ukuthi lulele amafutha lamadala, wase uyalufaka, wathi makalufaka waluvala uzangachitheki because uyogoba inkosi. Ikhona indlela lebeyisetyenziswa nagqotshwa kapristi, ikhona indlela labagqotshwa amakhosi, ngoba bebagqoka timpahla letithile, naw inkosi wagqoka timpahla letikhawulela, but nangumpristi wagqoka timpahla lethala, bese tiba nemiphetho leyendendlela ikhometelela amafutha. Hallelujah. Wahamba uhamba Samuel. Wagibela ingubo waphukela liransi lakhe. Wase uyahamba phethe iphondo lakhe. Abekela ngemuva. Lithi iBhayibheli nakafika edolobheni laNkulunkulu iRama wabona ngemadoda emadoda athuthumela because le ndoda ifasting izilile itilungiselele iyothula tindzaba letimnandzi iyoqala kugqoka umuntu abe inkosi beyijwayele kugqoka abantu ukuthi babe bapristi babe bafundisi but this time around abeyogqoka umuntu lona 15 17 years akayi kuyomgqoka ukuthi asebenza abuse ngaleso sikhathi but he's going to wait for another 15 20 years. Why? Because those who wait upon the Lord, they wait for the Lord so that they know that in the fullness of time God will take charge of their lives. Yes, Thank you, Jesus. Bible lithi lamadoda nakafika tafika Samuel asehanshini aveve madoda asiwutengesihle na wathi ngitengesihle tilungiselele, consecrate yourself, because lo mcimbi nalomcimbi lo lenzile lesiyakulo awusilo kuphela dzili elijayelekile but lidzili laNkulunkulu ngoba nasiyendini kaNkulunkulu asingeni sinetinkinga tume sinetinkinga. We need to consecrate ourselves. We need to allow the word of God to set over our lives. Sithi sivuma la sisimvile uNkulunkulu noma sinesimo lesenta ukuthi ungamuva, but ask your God uzakuvela indlebe takho. Siyabonga Mangcwele. Lithi iBhayibheli nakafika Samuel waconza ekhaya kaJesu. Akekho David ulusile. Lokuthi David aluse azabhalele ukuthi uJehova umelusi wami. It is because isikhathi lesiningi belusi ngaleso sikhathi bebahamba nabo bhuti wabo labadzala kuze kuthi nakufika silwane noma bantu labatobhiza imihlambi yakubo noma batokuba bakhone kubamemeda kwaye kuthiwa isikhathi lesiningi nabo bhuti wabo bebahlala ngetule etintsabeni bafana babe ngaphansi bagadze timvu noma tinkomo noma amakamela. But this time around there is this man called David. Yena yevana uhamba yedvana kuyowelusa bhuti wakhe nabo bhuti wakhe konka konka bo-Eliyabe tilwane bosanga bobhuti wakhe kuba akutigora atimphekeletelanga nakuyakwelusa kungako ufuna ukuqala le nqubo leli hubo 23 uthi uJehova umelusi wami. Why? Because uyathi uthi ninekude nomelusile kodwa lomzamo ngilondwa Israyeli akadela kalali 121 makafika kuma 121 uthi ngiphakamisele uthi isithu namanoma nami kuJehova. Why? Because akadela kalali unesha labantu kosuka uthi Jehova usekadela kalali akadela kalali akadela kalali. Thank you, Jesus. Let me tell you something, ngathandaza Davide likubo libhala akajabuli engadini but ujabule enkosini lesikhathi lemcibisholo imgwaza uthi ngithola ithuba lekumthemba ngithola ithuba lekumdumisa azomhlabela umdumise njalo nasekuhluphekweni. Hallelujah. Mighty God. Siyabonga Jesu. Siyabonga. David. Nakafika Samuel usibaba wakhe utengani uthi ngithe ngitogcoba munye kulabantwana bakhe abenkosi akanogcotshwa ngebhadi uNkulunkulu umthumele uthi lomgcobo basuke ababita abantu abakwazi bangakhi wababala bathi bangu-7 noma 8 somewhere there wababita bonke wangayinaki enza ngoba labathunywe uNkulunkulu abavami ukurecognize nabantu lababitwe uNkulunkulu abantu ehlukene komiti lababitwe uNkulunkulu abafuni isikhundla isikhundla tiyabalandzela kungako lapho 23 asimbela lo musa lokubona uluhle nemusa kulandzela akasho ukuthi unendakulandzela lokho wena kulandzela mina. Athi ke manje Matthew chapter 36 verse 33 funani kuqala umbuso waNkulunkulu nekulunga kwakhe zonke lezi zinto ziyalandzela. Asilandzele tinto, but letinto tilandzela alakasuka ibekhesele makelebekhesuka. Letinto tiyasilandzela. Umshado takulandzela, ema-promotion emsebenzi takulandzela, umsebenzi wakho utakulandzela. Wena kuphela delight yourself in the Lord. He should fulfill all the desires of your heart. Wena delight yourself. How do you delight yourself? By spending time with the Father. How do you spend time with the Father? By reading His word and live a holy life. Sumhlabeleli uma ngiyela lobubi, yena lokuzwe ngiyazi Inkosi izolungisa indlela yami. If I live a holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way. He will make a way even in the wilderness. He will make a way even in the desert. He will make a way. Bafika abantwana baka-Israyeli, bafika kulenye esihlane. Lithi iBhayibheli bakhanze mana khona amabi. Lithi iBhayibheli bakhala kuMoses, Moses wakhala kuNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu, "Gamula nasi esihlahla lapha bese uhamba uyakhoshotisa, atawuguquka lamandla abe mtoti." Lithi iBhayibheli akunathanga bona kuphela, kwanatha netifuyo tabo, because uNkulunkulu nawufika ihambele impilo yakho, akagcini ngekuhambela yakho kuphela, but utawuhambela nemndeni wakho. Ngaze ngakhumbula Moses nakakhuluma naFaro, uthi Faro manje, "Moses, ye Moses, njengoba niphuma nithi nihamba nikhonza uNkulunkulu wenu, bobani lenihamba nabo?" Uthi uNkulunkulu, "Sihamba nabo bonke wethu, sihamba nebafati bethu, sihamba nemadoda ethu, sihamba nebantwana bethu, sihamba netifuyo tethu, sihamba netimoto tethu, sihamba netindlu tethu, sihamba." Lithi iBhayibheli nabaphuma eGibhitha bawashiya bawaphumzile emaGibhithe. Njalo. Jesus. Jesus. Siyabonga. Thank you, Jesus. Uthi Samuel, ithi iBhayibheli ahlatshwa lithole lelikhulu phasi, ngoba kwaba nemkhosi lomkhulu. Lo mkhosi longaka webe kaDavide, wahlatshelwa bonke abantu. Phela bekungasiwo lo mndeni lona kuphela, kunemadoda lawa invite along the way, kunemadoda lawa invite, aya invite amadoda esithi ayi-invite Jesu, wa-invite kuwe, wa-invite Jesu. And ngalesikhathi wa-invite Jesu, you are delighting in the Hey, Jesus. Hallelujah. That's the secret. Mhlawumbe lo muntu awuthi ngijabula kulokudasa, kulo wena umsebenzi waNkulunkulu. Samuel was delighting in the Lord. Udelighta kwakho, ukujabula kwakho phambi kwenkosi akube kwenta umsebenzi wakho ekoneni lakho la ungabona khona umuntu. Ah, Nkosi yami. Uve ukuthi yade I'm delighting in the Lord. Ngiyeva bekuthi kuyangizama lokho, but I'm delighting in the Lord. Ngishilo nakucala ngathi ngithi inkinga yonato tidetermine into lenkulu. Athi tikusukele tinkinga lawubana lutho, ngoba nase unaleti inkinga soku-understand usititele kutokukhulisa, awukhuluma ngayo, but utawukhuluma ngaNkulunkulu. But nangabe u-empty, utawukhuluma ngetinkinga. Abantu mabazana bayeva. Praise God. Manje mina sitothandaza noDavide lona, bazalwane, lolo bhala lengubo le-37. Kuthiwa ngalesikhathi sebabuye bonke, kwabuya bonke labantu abaJesu beda onke letinsizwa, onke lamadvodana kaJesu, wangabanga Davide. Lolu phondo oluvaliwe lolu nemafutha phela, lolu phondo lwalungavuleki uma ngakasho uNkulunkulu. Belungamane uvulekele noma ngubani, uvulekela lo uvulekela nalakubonile uNkulunkulu ukuthi noma ukholo kwakhe kuncane, but uyangethemba. Kunjalo. Uthi noma ngabe futhi uNkulunkulu ubona ifuture, akabuli ngemuva. Hayi, kuduli. uNkulunkulu is not worried about your past because God is a now way. uNkulunkulu unguNkulunkulu manje, uNkulunkulu phakathi. Uma ungangipha ivesi lethi uNkulunkulu idolo. Lobu uNkulunkulu lobuka timo takho tayitona. Ungafa. That's why basafika kuma ku-Isaiah 43 uthi tikhohlweni letimo takadzeni ngoba senginto lensha. Ngiyabekisa ngaluphondo ma lolu phondo uma usesha imibhalo, lolu phondo kuthiwa belungavuleki uma uNkulunkulu angakasho. Ungafuna ukubagcoba, lufuna ukubagcoba, but nangaka ayinkosi uNkulunkulu ngeke kuvuleke. Hallelujah. Jesus. Kusho ukuthi lokusho ukuthi lesikhathi afika Samuel uphondo lebekababuka babukele phambili nabangaba ngemakhosi, aluthathe athi uyaluvula, athi ngokugcwele akusuye, athi uyafostela ungaphumi lutho, athi ngokugcwele akusuye. My God. Phansi wathi nakafika eya kuthiwa naye waze wawa ekholweni Samuel, wathi nguye. Wakuhlebele ngongcwele wathi mina ngibuke. Hey, Nkosi yami Jesu. Angibuki ngaphandle. uNkulunkulu indlela asebenza ngayo, bazalwane, utawuhamba uyofundzela kuba ngumfundisi, ube nabo PhD, ube nabo konke la, ungalandelwa usho ngulabathathu because utawukhatha sowufundze kwendlula Moya Longcwele. Yalalela Moya. Apostle Paul bekafundzile, angumfarisi, afunze phansi kaGamaliyeli, angummeli, but wanela ufika la wathi konke lebekuyinzuzo. Nkosi yami Jesu. Ngakusha ngathi ngafika Kristu ngase ngiyadiscover Thank you, ukuthi Jesus. kulenye indzawo. Hey, Yes, Lord. siyabonga Jesu. Ha, ungazuthi Samuel nakafika kuvula kule yabelala wathi ngongcela kusukela baphelela bonke. Hey. Wathi manje Samuel abuta babuka labantwana ngoba kufuna ukuthi embambe, ngoba likhaya ngelikhaya, inhloko yekhaya kuba ngubani. So nazo ufuna ukuthi kulona, hayi mazi usibeka nathi, Jesus. But ufuna ukuthi atokwazi ukuthi nasabekwa lo, ngoba lithi iBhayibheli lo David naye la wafika bakhanza ba plus minus 400, bahluphekile lebe banetikweleti, lebeswele. Wafika David wabasita, waba ngilokhu abanika kudla and abanye labalanza walanza abatali bakhe. Kwamlanza kaJesu. Why? Ukuthi baphelele la wena ukuthi nasefika isikhathi sekuthi David abuze, athi ukuthi kune authority ngambona nakho, ngoba lomgosha uNkulunkulu noma ngabe akafunzi ubabethe bantu abataba ngema-distractors, ubabethe bantu abajabula kusahla lesitulo sakhe. Instead bavele bathi ufanele ugcotshwe uNkulunkulu. Uyamuva nalokukhuluma kwakhe, nalomoya nawo uhlukile, mngane wethu. Oh yes. Thank you, Jesus. Khumbula David lesikhuluma ngaye la usehlathini olusizi. Thank you, sir. He's delighting himself. Yes, Lord. Hallelujah. Akanenzaba Hey. nema-bacon and eggs, bana badle ma-cornflakes, Hey. yena udle makhiwa. Oh, Jesu. Yena ubukela ufresh. Mbone lapha chapter 17 eSamuel nasadibana naGoliath, iyakubona inkosi, ithi iBhayibheli bekakuhle bovana. Uzuthi umuhle ubofana njani? Hey. Ngoba bahlale esigangeni, angazi tithako setingemaseko lamathathu. He was delighting himself in the Lord. Thank you, Jesus. Ngalesikhathi uthi delighter in the Lord, uqala uphile emoyeni. Hallelujah. Siyathola class. Hey. Ngaqale ngonza nangisikweleti abalukhozi yathi khozi nangiyekele imisebenzi ngangabalukhozi. Jesus. 2008 nangiyekele emsebenzini ngoba induna yenkundla iphume endlini nenkampani, Jesus. ube emotini yenkampani, shiya indlu yenkampani lemnanzi, shiya sibhedlela, ngashiya konke lapho ekulashwa kamnanzi kahle. Ngaresigna, ngathi ni sengiyodimela, ngathi nangithi ngikwala iholo lathi 3000, ngisuka hola imali leve ngadlebeka, survive njani la? Wathi ngongcwele, delight yourself in the Lord. Hallelujah. Ngase ngithi 3000 or not 3000, I will delight myself in the Lord. Jesus. And by so doing, here am I. Hallelujah. Kube angizange ngithi delight myself in the Lord, tibhetha tintfo ngaba yiphi shalom, ngaba kukhona. Hallelujah. Ngabe sekuhlezi lapha ehleli. Thank you, Jesus. Angaba kunashalom. Ebazalwane, utijabulisa kaNkulunkulu, utijabulisa masinatsi. Kunjalo. Utijabulisa simo, uthi simo ngathi siyabhetha. Oh yes. Laba baba wena lophethe walking stick, I will pray for you. Mighty Jesus. Nawushayela ngakutshela ukuthi bengikule simo lebokuso sengigogodla. But look at me. Ukhona Jesu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Lana ulanze ukuphila kwakho. Yes. Wena ke ngeke bakufake insimbi. So uphilile. Yes. Ngiyashayela kusasa. Hallelujah. Jesus. Jesus. This is the name of Jesus. Yes. Mina bekufanele bangifake insimbi. But ngeke bakufake. So uphilile. Awuyinzawo, so uphilile. Egameni lika Jesu. Praise God. Funa sithandaza egameni lika Jesu. iBhayibheli lithi, wathi Jesu, sebaphelele abantu abakhona. Kwamazuthi ukhuluma uyangathina lo babe, ngoba vele abe athi ukuthi kudala kwaDavide kwaba ne-controversy, kwaba nenkinga leyabakhona la ekhaya. Wathi ukhona ngalelo langa, it was the first time amvuma. Why? Because uNkulunkulu uthuma indoda lethale yatilungisa yona. Oh yes. uNkulunkulu ufuna lungise wena kuqala ukuze le message itofakala kuyabathi. Kungako uma ufunda incwadi yeZenzo chapter 1 verse 8, kuthiwa uthi Jesu kubafundi bakhe, nasafikile boncwethe, nindawumukeliswe amandla. In other words, uthi Jesu, ngihambe nani isikhathi lesithe kukanenge nginikhuta nikhasele emlilweni ngoba benide amandla, but nasafikile boncwethe ndaba nemandla lamafutha nimoya lwengwele. Masafikile boncwethe utawukhona kunenda ukuthi naniyibeka le ndzaba, bese bantu baseSamariya nakafika Philip bathi tindzaba letimnandzi. Oh yes. Thank you, Jesus. Lithi iBhayibheli, bazalwane, wathi Jesu for the first time ukhona manuhlala le mahlathini. Oh Jesus. Uyakuba babe lona, uyabona, uvele indoda kaNkulunkulu. Awuvami kwemukeleka kahle. Oh, yes. Nokuthi ninamathele la kimi nje kanje, live liyangikhafula. Jesus. Lele laleli. Yangikhafula. Ebhadi ngiyabalaya manje. Yebo, lamathende oh ngiyawathola lamathende, ngiyawathola noma ula uCEO uphethe amathende, noma ningaze nisihlangane awuthi ngikholo emathende, ngisatonginika lona umsebenzi kaNkulunkulu engababulala mathende. Angithi ngicashe basi emazulu akho, usucashe bantu ngondla hundreds of people. Jesus. So ufuna kuneke position Oh yes. ukuze le nto ingahluphiki. Oh yes. Wona ihluphika kutawulimala abantu labanengi. Oh Jesus. Uyabona, lento uyangijabulisa lo ukuthi ngibe yiconduit yasekhaya ngoba ngivumile ukuthi ngibe yinhlitiyo kaNkulunkulu. Jesus. Yena bangakunika lesibusiso lembuso, kumele ungayekela kukholwa manje. Maputo, abe Dubai, ufuna ukubona ukuthi asiye Dubai, but we delight in the Lord. Oh yes. Woo. Asiye Mozambique, but we delight in the Lord. Nabo mnakethu, nabo makwami, nabo bhuti wami, nabo sisi wami. My Nabo babona nje ngithi nabo kithi. Ah Jesus. Futhi Hallelujah. Jesu phela. Oh yes. Kuthiwa bake bafika bakubo Jesu, bambona ukuthi uyi-crowd puller. Bathi lo mngane wethu ungasoyi celebrate. Ini ngathi asisanakeki thina. Kuba Jesu lahamba khona kulandzela ticu. So lokhu lokungenteka kanjje nebazalwane. Futhi babe Jesu. Hallelujah. Kuthiwa bafike bantu ukukhoza. Bathi sifuna Jesu. Jesu bekane bafundi. Bengahambi yedwa. Imessage yakafika Jesu beqala ithi iphume kubafundi bakhe. Oh yes. Uthathe wakho ngomnake bakufuna ngaphandle. Uthi Jesu ngobani uthathe? Ngobani omame namama? Uthi nabo bomame namama. Uthi laba ngibona bobabo umnakethu. Ngabe inzalo. Yes. My God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bazalwana ngidlali ngani nami ngicabanga njalo ukhala nyembezi. Oh Jesus. Ngibabukela abafati bamama. Ngale ndlela engimisele ngayo. Eish. Ngibone uNkulunkulu wethembeka kwakhe. Yes. Ngoba wangitshela kahle wathi lokuqale nabo ngekugcine nabo. Ngapha nje bazalwana ngiyakhe mina. Wathi Jesu ungakhathazeki. Lokuqala nabo bedele ukuphuma. Batawuhamba nje awunobacosha. Wena kanjalo vele. Ufika wathi utawusala labancane. Yeah. Nifika nje nelapha niphushwa amazulu. Yes. Eish. Jesus. Hallelujah. Ungena ke ngikholwa kakhulu ngithi no, I will delight in the Lord. Thank you, Jesus. Ngoba inkosi ithembekile. Thank you, Jesus. Eish. La ekhaya ezulwini la kulo mbuso lo. Ungacabanga ukuthi nawuhlethe kulesitulo lapha kuso uNkulunkulu. Utawuhlala kuso kude utawufike amvuse. Eish. Awuyeke lo msebenzi ngoba uvala indlela. Eish. uNkulunkulu uhamba. Oh yes. Wasibambelela utawuvusa lo muntu. Eish. Lapha sifunda ngaDavide, Davide lana kunendoda leseyiyekele kwena umsebenzi wayo. Indoda lengisawula. uNkulunkulu uyamreplace. Yes. Ngifuna sithandaza siyibukele ndzaba uthi Samuel hambani sale nimlanza lo Davide. Uthi ngeke sife angafiki uzingeke sihlale phansi. Oh Jesus. Mangabe bekasembabane bema attention bamele inkosi. Hallelujah. Bamshayela ingesheko the first time amekho. Bangazi bonke babangathi abantu bangazi angafiki eTafeni. Oh yes. Lithi iBhayibheli kwakumelwa kwathiwa ngeke sidle futhi ngeke sihlale phansi angafiki. Oh Jesus. Abantu bamlanzangani for the first time wamuva ku-escort walandwa Davide walandwa ngekamela ngoba ngendlela ihhashi legijima kakhulu. Saka bamlanzile Davide wamangala Davide ahleti phansi kwesihlahla se-oki amdumisa uNkulunkulu asamdumise njalo asemseni weva bambita basithabe sikela ume kwamanje siyakucela ukuthi ume kwanyalo kuhubelela uyabitwa ekhaya kunemkhosi lomkhulu lomkhosi awahlatshelwa noma uhlatshelwe wena siyabonga Oh Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. For the first time, Davide wabanjwa ngalana ngala. Ah, Nkosi yami. Wathi wagibela kunamnyusi wehhashi lungazange sogitshela. Oh yes. Khona umkhosi lokhona ekhaya. Kunenzile ekhaya, siyaqala banenzile ekhaya, siyaqala bonenzile ekhaya ngenxa yakho. Ukhunjuliwe bazulu sakhumbuliwe. Noma ulayihlathini because you are delighting in the Lord. Emazulu ayakhumbula. Hey Nkulunkulu akakhumbula umuntu longathi delight. Awuna Nkulunkulu akukhumbule. Delight yourself in the Lord. Thank you, Jesus. Nasitothandaza. Na ufuna uNkulunkulu akukhumbule. Ngithokozise ngaye. Hallelujah. Oh Jesus. Angathi ukuthokozisa ngani mina. Nasitothandaza. Angathi ukuthi ukuthokozisa ngani. Eish. But kuthiwa la ngithokozise ngaNkulunkulu. Oh yes. Yena mhlawumbe uhlangabetana nato tonke tintfo tenhliziyo yakho. Nasitothandaza. Davide walandwa nakalapha Davide. Wathi nakafika Davide Jesus. bahlala phansi. Abahlalanga phansi angagcotshwa. Eish. Ithi iBhayibheli wathi angena la. Yeah. Laba baningi labantu Jesus. wathi ngumngcwele uSamuel nawe. Yes. Oh yes. Ugcoke amajobo akhe lamancane. Ugcoke kwesiphuku nawo wabulala enyamatane wadakhela kubantu. Jesus. But the glory of God inkazimulo yaNkulunkulu because bekakhetha amazulu yamasha wasangena wakhanya behlela kamoya kuSamuel waSamuel wathi ngcwele nguye lo akakagqokanga isonto emanyathelapo bathi bekagcwele kukhona. Oh yes. Asemazulu nguye lona wathi washeshisa sheshisa wathi washeshisa mgome wathi uyaluvula luphondo lwavuleka wathi amazulu emafutha athelele amafutha athelele. But nobody luphondo lwangena etinweleni, lwehla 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 lwaphelela khona la. Eish. Yesabela Jesu. Wathi Samuel, inkosi egcobile. For the first time umndeni wakubo weva ukuthi Davide gcotshiwe. Thank you, Jesus. Gcotshwe ngamazulu. Thank you, Jesus. Gcotshwa njani Davide ngoba ungafunzi? Awuyanga nasecreche. Bacreche bonke bakini. Baye university. Wena usathi isikole. My God. Hayi, I denied myself. Hallelujah. Why Davide? Athi thokozisa kaNkulunkulu. Ngenxa yesimo sami lekhathi yakuphethe. Mbona ukuthi kude lo ngangilamulela. Futhi kude lo ngangimelela. Bakwami by profession Jesse the advocate. Amen, akhona kuyimelela indzaba yami. But ukhona ummeli wami. Igama lakhe uJesu Kristu. Ngathi thokozisa ngayo. Uyangathi ukuthi kuneni lokufisayo. Nami bengifisa ukuthi ngifundzele kuye njalo umnakethu. Njengoba nje bona banemasotsha sawo. Banendlela labatrain ngayo. But mina ngathole ithuba letrain. Kodwa kunento lengithi ngithokozisa ngayo. I delight in the Lord. And yena uyahlangabezana nethi. Cela sume simete.